Cara ini bagi Bintang Search. Jadi kepada Auda yang mungkin menyaksikan Bintang Search tahu apa jalan ceritanya dan juga sebagainya. So, tentunya ia merupakan satu hiburan. Jadi pada pagi ini kita akan bawakan juri-jurinya dan juga kita bawakan penerbitnya untuk sama-sama menjelaskan apa sebetulnya Bintang Search ini. Dan di pagi ini kalau bersama saya Siti Kamaluddin Siti Kamaluddin. Salah lihat rupanya tu. Siti Kamaluddin bersama Nana Farhana, Fakhrul Razi, yes, saya. Dan juga Rizal Rashid. Yes, saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini ruangan untuk saya dulu sama Muammar Karang. Okey, terlebih dahulu kita ingin bertanyakan kepada Siti Kamaluddin ya, apakah sebenarnya impak COVID-19 pada Bintang Search ini, ataupun boleh kenalkan apa sebenarnya Bintang Search ini? Well, Bintang Search is a reality talent show where kami sebenarnya melalui platform online iaitu YouTube dan melalui channel Oops di YouTube mencari bakat terpendam yang ada di Brunei lah. Tapi namanya bintang itu bukan saja bukan saja yang menyanyi, bukan saja suara bagus, tapi ya memang mesti ada that star quality that we're looking for. Yeah. And tadi soalannya tu pasal COVID kan? COVID-19. Apa COVID-19. impak COVID-19 dan juga Bintang Search ini? Sebenarnya Bintang Search itu memang born time COVID-19 tapi ujung-ujungnya lah. Yeah. Kan COVID-19 time is very depressing time for a lot of people, and I think we need entertainment, especially orang Brunei. Tadi suka melihat TV atau melihat YouTube, it's good to have this kind of entertainment show untuk menghibur dan juga menunjukkan bakat-bakat yang ada di Brunei ni. I was very lucky that because of the COVID juga we have the judges yang macam especially like Fakhrul Razi and also Rizal Rashid, maybe they will not be di Brunei. Kan, Rizal already signed with Warner di Malaysia, and Fakhrul is always going to Jakarta. So I'm very lucky to have all of them, and of course Nana Farhana making a comeback. So very lucky to have these three beautiful people to be part of the judging. Itu pulang yang penting. Interesting with the COVID. Sebabnya konsep Bintang itu, if you see the audition round, atau memang ia bukan macam beramai. Ia memang dalam satu ruangan, ada judge room itu ada 3 judge saja. Cameraman ada 2 dalam itu, lighting man, after setting semua keluar. And then the audition side pun, ia tangannya tu seorang, and ada seorang menyanyikan tu yang peserta, and ada satu cameraman, that's it. So really we try to make it small lah. Jadi boleh dikatakan siok sendirilah masa tu. Itulah kan. Kalau akan ikutkan memang ada audience dan sebagainya, tapi ini lebih dikatakan ianya siok sendirilah. Okey, cara eliminasi Bintang Search sangat ketat dengan adanya 100% voting. Jadi adakah ini sebuah refleksi industri muzik di Brunei dan juga antarabangsa? Macam mana tu? Oh, definitely. Karena kadang-kadang kalau untuk menjadi penyanyi yang macam top on the chart itu doesn't mean yang bukan yang selalunya mesti menang award ke apa indah. Ia mesti memang harus ada daya tarikan atau pada penonton dan peminatnya. Ia mesti juga penyakitan ni popular. Dan juga memang elimination tu tight karena mereka di kontestan kami ni every week mesti perform. This is like in entertainment is the same. If you're a director or a filmmaker atau you're a singer, you're only as good as your last song. Pasal orang kan cakap yang lama-lama tu sebenarnya you have to always continue to grow, you have to continue to improve yourself. Misalnya ni macam apa? Terus menghiburkan lah. Dan the more you do it, the better we get lah. Cuma tu. Okey, nanti tadi bertanyakan Siti Kamaluddin. Macam real life lah tu. Macam itulah. Okey, untuk juri-juri kita ni, kita ada Nana Farhana, tadi ada Fakhrul, tadi ada Rizal, memang nama yang tidak asing lagi kalau di negara Brunei Darussalam ya, dalam bidang khususnya industri nyanyian dan muzik lah sini. Tapi di sini untuk Nana, bagaimana Bintang Search ini menginspirasi budaya kebruneian? Kenapa agaknya? Okey, kalau dari format rancangan, kami bukakan Siti bukakan audition itu kepada semua warga. Okey. Tapi alhamdulillah daripada hampir 200 peserta yang ikut audition, 98% Bruneian. Alhamdulillah. Jadi yang lain, yang warganya orang yang PR di negara kita ni mencubalah saja-saja tu. Tapi kami menumpukan orang kami tidak juga memilihkan
kalau memang orang dari warga asing lawak, we will choose because we will like macam kena brief, you need to choose bintang. Tidak ada membuat bintang Brunei, bintang negeri mana, enggak. Okay. So this is good. So semua orang impaknya kepada negara kita ni, sebab tu tah with the COVID-19, ramai orang ikut atur kan, hampir 200, that is very surprise for us. Saya fikir, dah kan ramai kali. With no marketing. Yeah, with no marketing. It's just like WhatsApp saja and all that kan. And then dari segi social media pun, orang Brunei kita ni sebenarnya mendahagakan platform ni. Pasal dulu-dulunya orang kita ni di RTV sendiri ya, banyak pertandingan yang diadakan juga. Dan kebanyakan orang Brunei kita ni, even kami, bangkitnya kami daripada menjadi seorang penyanyi adalah dari RTV. Jadi datangnya keluarnya bintang search, kami apa lagi berkobar-kobar lah. Oh wow, ada akhirnya orang membuat ini di Brunei. And it's our Bruneian director. Daripada filem dan membuat hiburan adalah satu macam, we were surprised. And then and saya sendiri pun pernah menerbitkan dan dipanggil untuk menjadi juri itu macam, oh let's do something for Brunei now. So you want to say apa yang orang dari budaya kita ni, satu ia made of Brunei 100%. Itu yang kalau saya akan ditekankan lah. Dan membukakan ruangan kepada Bruneian kita ni sama walaupun warga asing lah. So for me the impact is because of it's 100% made of Brunei itu yang for me it affect to everything lah. Because it's also dalam social media juga saat ni kan. Itu daripada pandangan anda sendiri ya. Okey, Fakrul memang kita ni dah asing lagi ya. Ia bukan saja boleh menyanyi, tapi ini sebab boleh. Sebab boleh. Sebenarnya malah tu akan cakap pasal sayang sebenarnya ia yang diundang kemarin. Okey, jadi juri ya di mana-mana saja. Jadi bukan sampai pagi. Jadi apakah yang paling susah sebenarnya? Tapi rasanya kalau Fakrul sendiri memang ada susahnya ni kalau menjadi juri, tapi untuk bintang search ini ada kesusahan atau kalau menjadi juri ini memang susah. Memang susah pasal apa? Macam mana? Setiap individu macam ketanya ni, individu, any one of us is talented. Any one of us ada mempunyai potensi untuk menjadi bintang sebenarnya. Dan juga apabila memilih masa waktu audition itu payah sebenarnya because you find everyone who is interesting. Dannya we have to agree on the concept of the show. Kita ni mesti setuju dengan apa yang show itu mau. Show itu adalah sebuah reality show hiburan untuk mencari seorang bintang, dan bintang ini seperti yang Siti katakan, seperti Nana katakan, dan mungkin Rizal akan katakan nanti disambung. Ialah bukan saja mencari platform, bukan platform, not just untuk penyanyi. Tapi salah satu caranya menyanyi tu tetapi membagi impact sesuatu yang luar biasa. Pasal katanya di music industry yang nyata orang music industry di Brunei ini masih lagi tahap mungkin teens, usia teen, baru remaja. Baru remaja nyata orang. Tani menjual sesuatu yang intangible, yang indah nampak di mata. Tani ini menjual perasaan. Dan apabila Tani menjual perasaan itu yang sebenarnya yang Tani tandai dan juga Tani hargai. Pasal itu juga susah untuk Tani menilai sebagai juri. Pasal bukan depan mata Betul. Tani kan menilai daripada segi ini ya ada ni. Tani kan menilai daripada segi ini tiba-tiba ya ada ni. Jadi apa sebenarnya iaitu X factor namanya tu. What is it? X factor yang bintang itu. Yang mesti dia lah dikorek lagi lah. Kadang-kadang Tani memikir karena sebagai 3 juri, okey. Dan juri tapi yang paling utamanya ialah juri daripada luar negeri, daripada luar studio, iaitu netizen. Pasal bis diorang yang 100% memvote. Itu sebenarnya lebih payah lagi bis diorang itu sebenarnya untuk menjadi juri. So kalau dikatakan jadi juri ini senang, indah indah juga. Pasal we have our own thing. Apa yang saya lihat awal-awal kita ni nak membentuk tapi slowly macam mana jalan itu. Okey, Kediaku more on vocal, Rizal more on mungkin pasal mereka ni orang baru. Jadi ada kena kualiti penyanyi-penyanyi ini untuk di-sign up untuk label atau menjadi penghibur for current. Dan Nana sebagai producer, experience-nya sebagai producer dapat kena membawa acara-acara yang lain daripada entertainment. Dapatkah menarik perhatian orang misalnya untuk TV program. Ada kategori-kategorinya lah. Siapa yang dapat ketiga-tiga ni
atau bintang. Package. Ya, dan jadi bintang itu juga Fakrul lah benar tu. So that selepas bintang search, ia bukan dia menyanyi di sini saja. Bukan. Ia boleh berkarya sebagai bintang, ia boleh berkarya dan that's why macam part of the yang minggu-minggu perform itu, it helps to train them terus. Cuma tu untuk berkarya Macam sekolah boleh sebenarnya. Kami juga macam mentor. Jadi ini cikgu-cikgunya lah, ini cikgu-cikgunya. Tadi tanyakan cikgu yang seorang lagi lah, Rizal. Cikgu paling muda. Cikgu paling muda. Selalunya yang paling muda ni selalu yang kena choose ni. Okey, tadi kata Siti mengatakan tadi ada karya katanya. Jadi menjadi juri di Bintang Search ini membagi impak kepada karya dan juga kepada para juri. Macam mana? Macam mana tu kan di... Sebetulnya memang memberi impact lah juga kepada diri saya sendiri lah. Sebab saya sebagai kira antara Nana dengan Fakrul, saya antara paling baru kuliah di yang duduk di Jacato. Jadi impactnya actually seperti mana yang orang ada yang dah tahu je aku sebenarnya batas sudah di industri di Brunei ni. I've been singing 8 tahun kan? For 8 years actually. Tapi nganya baru tahun ni setelah terhasilnya lagu single sendiri dan berkarya di Malaysia. Jadi platform ini pun satu platform yang bagus untuk diri saya sendiri juga lah sebagai juri. Sebab dari sini macam orang dapat kenal siapa Reza Rashid sebenarnya. Dan sedikit semacam memberi pengajaran lah kepada diriku macam how the industry actually work now. To be involved di kerusi juri. So sebelum ni pun selalu perform saja depan kamera. Actually never experience this kind of experience macam Nana Fakrul maybe ada experience lah. Jadi to actually learn from them memberi satu impact yang besar for my karya as a artist now. Padat sebenarnya jawapan yang diberikan. Kalau kan ke Said Anis saja memang dah habis sampai pukul 9 pagi. Dari rampai petang gitu. Menangis orang di sebelah saya kan. Tapi itulah ya, itu sedikit sebanyak yang mengetahui tentang Bintang Search ini, dan kami bukan saja membawakan juri dan juga penerbitnya sendiri, Siti Kamaluddin, Nana, Farhana, Fakrul dan juga Rizal, tapi kita bawakan juga yang terpilih ya, 4 yang terpilih ni. Top 4. Okey, bayangkan dalam 200. Ini pilihan orang Brunei ni. Pilihan orang Brunei yang 100% netizen yang memilih. Jadi ini kita mengajarlah ni jurian ya. Okey, tak apa-apa kita ni bersama. Terima kasih untuk para juri kita ni dan juga Siti kerana berkesudian ya. Dan juga kita ingin mengetahui bersama rakan kita Muammar bersama dia menjeling. Jadi kita bersama Muammar dengan 4 top 4 ya, top 4 untuk Bintang Search ini. Jadi selepas ini nanti. Baik, terima kasih Atul dengan pengongsian tadi bersama dengan 4 juri bagi Bintang Search, dan untuk seterusnya kita bersama dengan top 4 contestant di mana di sebelah saya ini sudah bersama Auda, yang mana mereka baiknya untuk mereka sebut sendiri nama mereka sendiri. Jadi di sebelah kanan saya ini. Hi, Assalamualaikum. Saya Muhammad Najul bin Najib Masdibi. You can call me Najul Masdibi. Dan seterusnya. Assalamualaikum. Saya Muhammad Khairul Nazri bin Sari. Call me Khairul Nazri Bintang Search.
Dan saya Nursha Mimi binti Abdul Wahab. Nama pilih Mimi Wahab. Hi, I'm Maya Walker, but you can just call me Maya. I don't know. Baik, okey. Terima kasih semua. Itulah sebenarnya saya ingin mendengarkan suara-suara mereka sendiri, bagaimana mereka menyanyi dan bagaimana suara mereka ketika bercakap. Dan juga alhamdulillah kita telah pun ikuti bersama tadi Najrul Maznibi, Khairul Nazri, Mimi Wahab dan juga Maya Walker. Inilah antara top 4 contestant yang Auda saksikan bersama. Baik, tanpa kita membuang masa, mungkin top contestant kita ni boleh dapat bincangkan sedikit. Apa perasaannya bila menjadi top 4 contestant? Mungkin salah seorang. First of all, alhamdulillah, and perasaan sangat gembira and tak disangka langsung. Because kami hanya manusia macam biasa yang ingin mencapai cita-cita kami. But then, alhamdulillah rezeki itu dah salah alamat atau maksudnya. So alhamdulillah lah. Berkarya ya. Berkat. Mungkin bagi Mimi sendiri. Bagi Mimi sendiri, alhamdulillah pulang bersyukur because peluang macam ni indah akan datang selalu. So peluang ini datang pada Mimi. So Mimi sendiri ambil and gunakan dengan betul-betul lah. Baik. Mayu, can you speak in Malay? Understand? I can understand. Okay. So bagi Auda yang menonton, alhamdulillah Maya boleh memahami bahasa Melayu. Namun maaflah kalau kurang faham apa yang dijelaskan oleh Maya sendiri. So Maya mungkin dapat dijelaskan sedikit kelas vokal dan juga komen daripada para juri. Adakah ia memberi impak yang positif ataupun kadang-kadang boleh membuatkan Maya down? I think it helps us because it's like everyone's giving information and it's like it's not too much but it's like enough, and I think that everyone has given an impact on all of us to become stars, and I think it's the right impact because it shows us how we can how relax. It helps us to, I don't know, it helps us grow as like stars and stuff, and I think it's the right information that they're giving. Being on the stage is very different, right? You know, being on the stage and also being on the front of a camera also different. So it's okay if you feel nervous, just go on. Just feel like we chat, we chit chat, something like that. So kita balik kepada Khairul Nazri ya. Khairul, mungkin dapat dijelaskan. Kalau tadi kita boleh dengarkan daripada suara-suara kontestan kita ni sendiri, daripada Khairul sendiri ya, mungkin pendengar ataupun penonton mengetahui, okey, ini genrenya ni, ini bahagian-bahagian suara-suaranya mungkin suara serak-serak basah ni, mungkin suara-suara rock kali ni. Jadi mungkin dapat dijelaskan dari Khairul sendiri, kalau Najrul Maznibi ni biasanya ia lebih tertumpu kepada genre apa? Macam pop rock, maybe macam boy band contohnya. Kalau macam aku mungkin dalam macam lagu-lagu macam Chakra Khan, Afghan, Anwar Zain, macam You More Love kah? Baik, Khairul yang menjawab ni. Okay. Bagi Mimi Wahab sendiri. Okey. Khairul menjawab, bagi Mimi Wahab, apa genrenya rasanya? Genre Mimi kalau dilihat, ia boleh masuk semualah. Lagu apa yang kan semua dorang ni semua boleh bawakan lagu yang satu di program ni, kira di alhamdulillah apa orang nampak untuk dalam atau di Bunayan baru di apa tu orang diadakan lah contoh. Kira baru diadakan dan semua mungkin baru nampak dalam nyanyian kami itu macam sebelum ini kami orang dah kenal siapa kami dan atas bintang sesani banyak orang sudah kenal siapa kami lah. Kalau nada bintang ni nada orang kenal lah. Baik, kalau Maya rasanya boleh bahasa Melayu, boleh lagu Melayu.
Maya, alhamdulillah, ia mencabar dirinya masa minggu pertama ada lagu Raisa. Ya, alhamdulillah, lawan terbaik. Boleh. Baik, itulah sebenarnya yang kita boleh saksikan Auda ialah di mana apa yang saya tanya, saya tertumpu kepada Khairul Nazri kerana ingin mengetahui apakah perasaan seorang kontestan ataupun peserta tersebut tentang rakan-rakan mereka, malah juga bukan juara rakan tapi juga lawan sebetulnya lawan bagi mereka, namun mereka masih lagi mempunyai silaturahim dan juga mengenali sesama mereka. Itu yang sebenarnya kami harapkan dan juga kita inginkan dalam satu pertandingan itu. Indah ada juga, memang ada pertandingan, itu lumrah, ada menang, ada kalah. Namun yang baiknya perhubungan itu masih lagi kekal. Baik, kita menuju kepada Mimi Wahab. Bagaimana? Itu hubungan daripada kontestan sendiri ya. Bagaimana hubungan kontestan dan juga juri? Adakah juri memberikan banyak input kepada kontestannya? Sebenarnya dari setiap juri, diorang ada juga membagi nasihat, diorang membagi ajaran macam mana untuk penyampaian lagu, mendalami lagu, memahami lirik. So dari sana juga depends on the contestant lah, macam mana diorang ambil benda tu, macam mana diorang hadam benda tu, and macam mana diorang pakai benda tu. So whoever yang memakai apa nasihat-nasihat juri itu kira terbaik lah, kira. Macam mana kan explain lah? So like they actually do whatever been told, kena ajar apa. So juri-juri itu kira juri banyaklah ajaran-ajaran mengajar kami lah. Experience macam sebelum ni kan kami ada malu-malu. Sekarang malu sikit. Macam Mimi sendiri ada kira stage fright, nervous. So kalau macam naik pentas pun boleh suara hilang lah. Dan macam ajaran daripada Miss Nana sendiri ya ajar kenapa mesti ada stage fright atau mesti dibuang lah. So dari sana juga ajaran-ajaran dari Miss Nana semula Fakrul and Rizal rasa buat Mimi percaya dengan diri Mimi sendiri. So alhamdulillah sampai ke mingguan ni pun Mimi masih bertahan and hilang je lah stage fright itu. Alhamdulillah. Baik. Mungkin dalam banyak-banyak kontestan ataupun peserta yang mengikuti Bintang Search ini yang banyak mempunyai cabaran ialah mungkin Maya Walker sendiri ya. Kerana boleh berbahasa Melayu ataupun bagaimana? I can understand it. Understand, but can you speak in Malay? But like really simple words because like I only speak it with my grandma. So what do you feel when you are asked or you challenge yourself to sing in Malay? I felt like there was a lot of pressure because my grandma's watching, my nenek's watching, and I don't want to disappoint her. So I learnt it I had to force myself to learn it because it's not a different language because it's quite similar to some of the languages that I learn, but I think it was just nervousness of trying to get my nenek's approval. So, okay, saya tertarik ingin juga mendengar kalau Maya sendiri menyanyi lagu versi Melayu ataupun lagu Melayu. Bagaimana? Adakah ianya masih lagi ada slang Inggeris ataupun ianya keseluruhan Melayu? Mungkin dapat Maya sendiri menyanyi sedikit sebuah lagu Melayu. Me now? Ya. Sedikit saja. Mungkin. Pressure. You can do it. Jika wangimu saja bisa memindahkan duniaku. Wah. Memang Atul pun memang orang sebelah juga yang menjawab. Itulah yang menariknya orang sebelah. Orang sebelah yang menjawab. Itulah sebenarnya yang tertariknya. Sebenarnya saya ingin bertanya, saya ingin mengorek sebaik mungkin apakah kepentingan ataupun kebaikan Bintang Search ini Atul. Gimana kalau kalau saya kalau Mimi sebab daripada IG Fakrul katanya
iramanya tu. Ingin sekali mendengarkan yang secara live ni. Cuba dulu. Getarannya. Kalau Rani dah boleh nyanyi lah. Cuba sedikit. Ada ini ada komen ni. Okey. Baiklah. Getaran jiwa, irama dan lagu. Nervous lah. Atau teruskan. baru sedikit teaser tu. Boleh dari awal kah? Ya. Boleh dari awal, silakan. Okay. Getaran jiwa melanda hatiku, tersusun nada, irama dan lagu. Cuba komen Fakrul, kenapa irama? Kenapa irama itu yang menjadi orang tadi kotak oleh Fakrul sendiri, sebab itu yang caption yang ada dalam IG Fakrul, irama. Kenapa? Macam mana? Payah aku tahu membawa lagu yang kadang-kadang aku fikirkan juga whether ia sadar atau tidak yang ia telah membuat perubahan itu. Nah kan giling-giling ya kan. Actually ia sadar itu natural. Dan ianya irama dan lagu. Ada yang membuat itu yang susah benar-benar untuk dibuat. Tetapi ia dapat membuat. Dorang ni ada style masing-masing. Ada style masing-masing. And what I love about this empat orang ni, diorang ni ada punya personality yang berbeza, style menyanyi yang berbeza, dan entahlah, bagiku syukur di Brunei ni sebenarnya ada. Thank you Siti Kamaluddin for having this platform program ni. Macam ada bah. Kadang-kadang mencari di mana lagi artis Brunei yang lain yang mempunyai dasar kualiti yang bukan setiap hari kita dapat. Ada sebenarnya. Ada. Sekarang Pak Kura. Baik, sebenarnya penonton kita di yang menonton sampai pagi pada ketika ini mungkin rasanya ada yang katanya si Nazrul belum lagi menyanyinya. Mau juga mendengar suaranya. Satu suaranya tadi. Ya, baru suara bercakap. Dua lagi yang belum nyanyi. Tadi dengarkan. Baik, Nazrul sendiri. Sebuah lagu yang memang memukau lah rasanya. Lagu apa? Lagu apa yang pernah dibawakan? Lagu yang Brunei. Lagu apa? Pengorbanan. Segala yang kau berikan membina harapan, pengorbanan yang tak ternilai bagi mereka. Dari kumpulan Band One kan? Ya, Band One. Bukan, Nazrul sendiri. Bukan. Band One. Lebih kurang sama. Ini macam ni diorang nervous sebab hari ini banyak. Kalau biasanya kalau membuat Bintang Search ada banyak kan dalam ni banyak. Jadi dan lagi pun judges ataupun jurinya ada berada di sebelah mereka ni. Tapi kan tadi kan siapa tadi Khairul Nazri. Suaranya sudah kalau bercakap sudah even orang tadi penerbit di atas pun rakan-rakan tani di galerinya baru bercakap. Cuba menyanyi. Pak chorus sekali bisa ya. Lagu Rizal. Okey. Rizal lagu tu memang susah aku bawakan. Susah rupanya lagu Rizal tu dibawakan. Okey. Cuba. Cukup sampai di sini saja perjalanan cintaku kepadamu. Ya, itu perangai dorang benar-benar sebenarnya. Lagipun kalau kita lihat di awal tadi takut-takut ni, semuanya macam nervous. Berkata pun, bercakap, ditanya pun boleh. Sekarang tapi sebenarnya jangan saya. Tidak mahu. Baik, itulah yang kita saksikan bersama Auda. Bukan saja kita menyaksikan daripada individu mereka ataupun personaliti mereka sebagai penyanyi, namun mereka juga mampu untuk menghiburkan Auda dan juga mampu untuk mengubah personaliti berkenaan daripada nervous dan juga kepada lebih selesa pada ketika ini. Dan juga itulah yang dapat kita saksikan, mungkin dapat lagi dijelaskan semasa dipilih menjadi 4 contestant tersebut. Adakah ianya satu cabaran bagi Auda sebenarnya ataupun rasanya sudah layak untuk aku menjadi 4 contestant? Memang sudah layak untuk aku menjadi top 4 contestant ini?
bagi saya mungkin dari Mimi. Bagi Mimi sendiri, rasa tercabar tu memanglah because the top 4 bukan calang-calang lah orangnya. Diorang masing-masing ada personality, diorang masing-masing juga ada suara sendiri. So bagi Mimi hanya tahu suara Mimi. So bagi diorang kelebihan diorang tu Mimi alum tahu benar-benar lah. Dan so macam cabaran tu andang setiap minggu andang adalah. So since masuk top 4 tu terasa macam bersyukur. Kalau kan cakap deserve tu 50-50 lah because semua vote tu dari netizen kan. So Mimi rasa cabaran tu lebih besar dan mencabarkan lah. Baiklah, kita rasanya hampir di penghujung rancangannya. Jadi sebelum kita ke sebelah bersama dengan Atul, mungkin sedikit dikongsikan kata-kata saranan daripada Maya Walker kepada rakan-rakan di luar sana. Mungkin belia. Pardon? Saranan, motivation talk, words. Tak lama tu. That are watching. Kata-kata motivasi untuk rakan di luar sana. Short and sweet, Maya. Everyone can be a star. Baik, bagi Mimi sendiri. Percaya kepada diri sendiri and jangan pandang rendah kepada diri sendiri. Ya, itulah. Dari Khairul? Kalau aku yang penting. Suaranya tu. Atau sudah pegang bakar-bakar. Okey, kepada Baik. Ya. Betul harapan. Ya, dapat mungkin saranan kepada kata-kata motivasi kepada rakan-rakan di luar ya. Rakan-rakan saya yang penting rakan-rakan yang menyaksikan. Sebagai orang lah, orang mungkin ada yang mahu mengikut jejak kamu. Aku harap yang penting berusaha dan semoga jangan itulah give up lah. Okey. Dan Bitasas. dari Nazrul sedikit ya. Trust in Allah plan and just do it. Okey, alhamdulillah. Itulah kata-kata motivasi kepada Auda 4 kontestan yang cukup menarik dengan suara mereka. Baik, Atul. Ya, sebenarnya kalau akan menyorang tadi dikurik dan juga sebagainya mengenai dengan Bintang Search ini memang panjang lebar. Namun apapun semoga sukses acara ataupun program Bintang Search ini. Jadi ribuan terima kasih kami ucapkan kepada yang kita jemput bagi wawancara kita Bintang Search. Sampai kita jumpa lagi dan tahniah semoga sukses semuanya. Assalamualaikum untuk Auda yang bersama kami menerusi Rampai Pagi yang disiarkan secara langsung. Jadi Rampai Pagi menutup tirai pagi ini.